Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi update hin bol kit u hitin, jan hi video chu ina vetsoh kei diu ahin. Jan hi a chu Nancy Pelosi kiti nu hi, ama hin hitia chu Asian tour a kache ding ahi tia hi thuphon ana neiyin, aban le ama hin Taiwan jong kavil lhah ding ahi tia hi ana seiyin ahile, hiche Taiwan avil lhah ding hi China ho hin ana deipon, hiche a chu warning jat chom chom ho hi ana pe e tia jong chu mu ahin, China in US vanleng kakap lhah ding ahi tia jong hi kamchang ho jong ana nei ti jong chu ina seiu ahitan, hiche banjom a chu neokhat update hin bol u hitin, ajeh chu tuletu a hi Nancy vanleng ho jong hi mi tampin lakh thum langin 24 hours sunga hi mi lakh thum langin ama vanleng bou hi track abol uve ti ahin, ti chu tulai chu vanleng khat chu track bolna ding software jat chom chom ahilouleh website jat chom chom a kona jong hi kive thei ahin, hiche vanleng chu hoilai a che a, hoilai mun a um tam ti ho jong hi vet theina tampi um ahi jeh chu mi tampi hin hitia chu avet uva, ama vanleng hi tuletu a hi the most follower plane tia jong hi kimu ahitai ti ho chu mu ahin, ahile ama hin hiche visit na chunga hi itobang thil soh thei ham ti hi gaveu hitin, detail deuvin gave leu hen, hichea hi gal soh ding chan geiya jong hi thulhut mu ahi jeh a chu neokhat eihon jong ihet nom diu katahsan in, jan hi a kahin sei a jong chu mi tampin update hin bol jingin tia nahin sei jeh uva chu hiche update ihin bol jing diu ahin, aban le hichea hi gave leu chun Pelosi Nancy chu ahin, Nancy hin hitia chu official tah a hi Taiwan hi visit kabol ding ahi tia hi asei lou vanga hi tua hi US te hin Nancy ahung kondoh tai, tua hi ama hi Philippine a um ahin, Philippine a kona hi hitia chu Taiwan lang ahin jon tai tia jong hi thulhut mu ahin, hijeh a chu hichea jong hi gave leu chun injo a kasei ma banga chu Nancy chena jouse ama touna vanleng hi mi jouse hin track abol uvin, avesoh kei uvin, ajui uvin, hitia chu 24 hours sunga pungkah 24 sunga hi mi lakh thum langin hitia chu follow abol tai ti ahin, ahuti ahile chun mi jouse jong hin hichea China warning peh hi itobang hung hi ding ham, Nancy touna vanleng hi akap lhah diu ham, ahilouleh Nancy hin Taiwan dalhah a gam chom joh a ache dem ti hi mi jousen tuletu a hi avet nom jing u ahin, ajeh chu China le US jong hi phat chenga kigih to jing ahi lhon jeh a chu koi joh hi hat joh am, ahilouva ahile koi thusei joh hi, koi joh hin athusei hi anit nam ti hi mi jousen avet nom ahi ti jong chu mu ahin, aban le hichea hi gave leu chun hiche chungchanga hi Russia in jong thusei ahin nei ti ahin, ahile Russia hin itobang thu ahin sei am, hiche Nancy Pelosi in Taiwan agavil lhahna ding chungchanga hi Russia ho hin ipi asei am ti ahile, Russia ho hin aseinauva chu ahile, US hin muntina gal um ding hi deisah ahi. Amaho hin muntina gal bol ding, muntina hi gal umsah ding, mi jouse kidousah ding ti lampanga hi Russia ho hin US hi ngohna anei uve ti jong chu mu ahin, alangkhat a chu ivet na ahile chun kilou tho ahi. Afghanistan ahin US jao jeh a hitia chu boi ahin, aban le tua hi Ukraine le Russia kiboina jong hi US ahilouleh NATO ho, amaho jeh a jong hi kiboi kit ahin, amaho thusei jong hi adihna lampi khat jong chu hung um kit ahin, ahinla amahon hitia US ngohna aneina ho hi alangkhat a chu ivet na ahile Russia ho jong hi China toh hitia chu kithut jop lhon ahilouleh partner khat ahi lhon jeh a chu amaho jong hin China support na jeh a chu US hi oimona ahin peh u jong hi maithei ahin, ahinla Russia hon condemn ahin bolnau, demna ahin peh u, US ho demna ahin peh pen u chu ajeh chu ahile amaho hin muntina gal umsah ding, muntina mi khat le khat kidousah ding ti bou hi amaho tup le doi ahi tia hi Russia in thuseina anei ti jong hi mu ahin, ahile tua hi, China hon warning abol pen u hi itobang ham ti neocha gave leu hen hiche hetchet theina diuvin, China thusim alui lang ho ga nungche leu hen ti chu, China in hiche tobang warning ahin nei ahile chun itobanga pan ana lah jing am, ahilouva ahile masang laiya chu China in gamdang ho warning ana bol laiya chu itobang thu ana um ham ti hi gave leu hen hichea hi mi tampin nuijatna ahilouleh totna a jong ana nei jiu ahin China ho warning hi gave leu chun Russia ho hin hiche ho jong hi nasatah in hita chu amahon proverb a jong amang uve tia jong chu mu ahin hichea hi gave leu chun Russian proverb tia jong hi kisei ahin itiham khat na khat le khat ahung kinah ahile ahilouleh kitotna tobanga hi China warning, China final warning ti tobanga hi amaho hin totna ho jong ana nei uve ti ahin ahile hiche chu ipi bola Russia ho hin China final warning tia hi asei u ham ti ahile masanga pat a hi US te hin Taiwan hi ana visit jing u ahin Taiwan Strait tina hi, China le hita chu China le Taiwan kikah a, twikhanglen chu hiche chu, Taiwan Strait tia jong hi kisei jing ahin hiche kikah a jong hi Taiwan le China hi ana kiboi jing uva Taiwan hi US in support ana bol jing ahin. Hichea jong hi support ana bol jing 1950 le 1960 kikah ho ahi. China hi, Taiwan hi US in hita chu ana vil lhah jing a, amaho hi support ana bol jing u ahin. Hichea support ana bol jing lai uva jong hi China ho hin hita chu, US ho hi hiche final warning ahitai, hiche final warning ahitai tia hi lekha ana thot jiuvin jako lang hi ana thotdoh uve ti ahin. Hita chu jako lang hi final warning tia hi US ho hi gihna ana nei uvin ahinla tuchan geiya hi kidouna ahilouleh kiboina imacha ana um naipoi tia jong hi mu ahin hijeh a chu Russia ho hin proverb a amang uvin hita chu totna ho pouva hi anei uvin Russia, China, final warning tia hi kitotna ho a jong hi ana nei jiuve tia jong chu mu ahin. Hiche tobanga hi China hin masanga pat a amaho, image hi ana suhset u ahitan. Tua jong hi, US chunga hi nasatah a warning abol kit u ahin, masang laiya warning abol ho sanga jong khou jo a abol u ahi tia chu mu ahin, ahinla hiche chungchanga hi, US ho jong hin tua hi Nancy hin, hiche Nancy Pelosi hin Taiwan kavil lhah tei ding ahi tia hi, atup tengteng in ahile. Hijeh a chu amaho jong hin Nancy hin, hita chu Taiwan lang ahin nai phat na hi, US ho jong hin amaho gamsunga, aircraft ti ding ahitan, aircraft, alen pen, ahat pen ho ni jong hi tua hi Taiwan koma hi ahin tollut kit tauve ti ahin. Hiche US aircraft ahat pen ho min chu ipi ham tile Ronald, aban le Abraham Lincoln ti ho. Hiche aircraft ho hi amaho a dinga, US a dinga jong hi len jong len pen, hat jong hat pen ahin. Hiche ho jong hi tua hi amaho in Taiwan koma ahin tollut e ti ahin, aban le China ho jong hin amaho warship ho jong hi Taiwan toh kikah langa hi nasatah in ahin nailut tauve tia jong chu report mu ahin, ahinla tuchan geiya vang chu akikah min akhuti akhati ti chu mu ahi naipon, ajeh chu Nancy jong hi hua hiche China, Taiwan lang naiya hi hung leng ahitan, hita chu amaho jong hin aning aninga hi kigingto uva hita chu kigemto ahiuvin. Aban le China ho hin ipi bol kit uvem tile China ho hin hita chu amahon powerful tah a, drone asem thah u. Hiche hi mangcha Taiwan khopi chunga hi aleng jing e tia jong chu mu ahin. Ahile China ho hin hiche, Nancy Pelosi ahung lut ding hiche Taiwan a ache ding hi ipi bola athim a akeh u ham ti ahile ihet theina diu khat chu China hon, amaho kigin dan ahilouleh amaho gel dan, amaho policy dan a chu ahile China le Taiwan hi khat ahi. Hijeh a chu China nopna louva koima gamin hiche Taiwan hi ahin vil hah theilou ding ahi ti ahin, ahinla tu chunga hi, Nancy Pelosi hin China koma phalna beiya, phalna lalou hela hita chu guhthim cha tobanga hi Taiwan sunga hi lenglut go ahin, hijeh a chu China ho hin hiche one policy, one, ti chu, China policy hi follow nabol pouve, one principle hi na follow pouve. Hijeh a chu itiham khat na, nahung chu ahile navanleng kikap lha ding ahi tia chu amaho hin gihna ana neiu ahin, chua jong hi gave leu chun Chinese Embassy India in ana seina red line warning tia hi ana seiyin, Nancy Pelosi hiche Taiwan a ahin chuh ding hi China policy suse a hung ahi tia hi ama jong hin thuseina ho jong ana nei ti jong chu mu ahin, aban le, hiche ama Twitter handle, account ahin, aman hichea jong asei kitna a chu ahile hiche Taiwan a, Nancy Pelosi ahung hi China one China principle hi asuhkeh got ahi tia hi ama jong hin tweet ho jong ana bol e ti jong chu mu ahin, ahinla mi atamjo pi hin Taiwan hi gamchom ahi, China ahipoi tia jong hi ahet u ahin, hijeh a chu, Nancy jong hin China a kona phalna lalouva, hita chu Taiwan in aphatsah pouva ahile tia hi, ama hi Taiwan gamsung hi agavil hah got ahin, China ho hin nasatah a gihna aneiu ahi ti chu mu ahin, ahile US ho hin hiche China one China policy hi ahet lou ham ti ahile US hon donbutna ahin neinauva chu US clear about one China policy ti ahin. US in hiche China lunggel chu kahethem uve, ahinla hiche chu keihon support kabol pouve. China hi independence country khat ahi tia hi US ho jong hin donbutna ana neiu ahi ti ahin, hiche ahi ahile chun tua hi Nancy Pelosi hi alenlut poupou va ahile akap diu ham, ahilouva ahile ahung potdoh a hi akap diu ham ti hi ahitan, hijeh a chu mi tampi hin ama vanleng hi track abol uva, hiche vai China le US Taiwan kikah a hi ipi hung soh ding ham ti hi mi jouse jong hi tuletu a hi, lunggim tah a ama plane ho hi track abol uvin ajui jing uve ti ahin, ahile news update ga kimu kitna a chu ahile hiche vai gave leu chun live blog tia jong ana umin, aban le hiche The Economy Time News ahin, hiche live tobanga hi um ahin, tuletu a hi Nancy Pelosi hin hita chu Taiwan jong hi avil lha tai ti ahin, aban le ama hi tua hi Taiwan a hita chu, landing abol tai ti ahin. Nancy Pelosi land in Taiwan. Akhuti ahile chun China ho hin imacha abol lou ahin, ahile alendoh lang joh ahi, ahin kap kha diu ham ti ho jong hi um nalai ahin, tua hi ama hi amun a hi gachu e ti pan ahin, ahinla ahung lendoh kit ding hi itobanga China ho hin pan ahin lah diu ham ti vang hi het ahi naipon, hijongle news khenkhat na update kimu kitna a chu ahile hiche gave leu chun, August 3 ahitan. Hichea, news update kimuna chu ahile amaho hin, tuletu a hin Nancy Pelosi ama hi Taiwan ahin vil lhah jeh a hi Taiwan chunga hi China ho hin vanleng 21 lang hi ahung lengin, hita chu Taiwan hi avel le jeng uve tia jong chu mu ahin, hichea hi Taiwan air defense line ho jong hi cross ahung bol uvin, Taiwan chunga hi Chinese plane 21 lang hi aleng le jing e ti ahin, akhuti ahile chun alendoh langa ipi bol diu ham ahilouleh aum sunga hi itobang na ahin toh diu ham ti vang hi hetthei ahi naipon, hijongle tu le tu a hi alang alanga hi hita chu kigingsa um u ahitai ti ahin, Taiwan langkhat langa hi, hiche Taiwan ahile langkhat langa hi US aircraft ho hita chu pang uva, amaho US Navy ho pang u ahin, alangkhat langa hi China ho hi vanleng toh, long toh hita chu kong ho toh hin pang uva, Taiwan hi akikah a hi aup jeng u ahitai. Ahinla tuchan geiya vang hi imacha thil ho chu ama hin ama attack abol tai ti vang hi mu ahipon, itiham khat a boina hung um jongle hichea vang hi, khuti tah a war lentah vang chu hung soh lou maithei, hijongle Taiwan a dinga hi boina hung sang ding, gamdang ho a jong economy ichan ham khat vang hi ahin tohkhah maithei, hijongle hichea hi Taiwan hi China a part hi ding ham ahilouleh, China a pat a hung potdoh ding ham, hiche vang hi akichehna khat vang hung um thei ding ahi ti jong chu mu ahin, hijongle hichea hi update hoitah a akimu kit naipon, update ahung kimu kit nai le hita chu abanban a hiche chungchang ho jong hi ihin sei kit diu ahi. Hiche chan chu neokhat, Taiwan, China, le US chunga, Nancy Pelosi in Taiwan agavil lhahna chunga mipi tampin lakh 3 langin Nancy Pelosi, vanleng ho hi track abol uvin, aban le ama hin Taiwan jong vil lhahna anei tai ti ahin, ahinla hiche damtah hung potdoh ding ham ahilouleh aum sunga hi ama hi Taiwan sunga attack abol den diu ham ti vang hi mu ahi naipoi ti chu neokhat iga het theina diuva update ihin bol thei u ahin, itiham khat a hiche chungchanga update dang ahung kimu kit nai jongle ihin sei kit diu ahi. Tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.